Allah. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Al-Fadhilah, khadim syafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in, zul arwahi awliya wa syuhada wa salihin, khususan ila Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, wa ila Sayyidi Syekh Muhammad Madani, wa ila Sayyidi Syekh Muhammad Hasan Banjari, wa ila ruhi Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Limani, wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, wa ila Sayyidi Syekh Muhammad Sayyidi Al-Qarni, wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhum. Annallaha yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan lagi tiap-tiap orang yang awam, yang mengetahui akan syarat sembahyang dan barang sebagainya, maka wajib ia mengajar akan orang jahil daripada yang demikian itu. Dan jikalau tiada mau mengajar ia akan orang yang jahil daripada yang demikian itu, niscaya bersekutu di dalam dosanya itu. Jadi, biar kada alim, urang awam nih lah, urang biasa nih. Nah, kaya kita-kita nih lah, yang lah istilahnya tuh tahu, babaya tahu aja kaya itu, nah, kada tahu banar. Nah, tahu kita tentang syarat sembahyang, pembatal sembahyang, masalah wudu misalnya, maka jar sidin wajib ia mengajar akan orang yang jahil. Jadi ada kita bisi kawan misalnya nang kada tahu tuh leh, nang kada tahu di bab sembahyang, wajib kita itu mamadahi kaya itu nah. Walaupun kita kada alim, walaupun urang awam masih, tapi kita tatahu pada inya, maka bila kita tahu bahwa inya tu kada bisa lagi, jadi jar sidin wajib mengajar urang nang jahil tadi akan yang demikian itu, syarat sembahyang, rukun sembahyang, sebagainya. Dan jikalau tiada mau mengajar, hakun maajar inya akan orang yang jahil daripada demikian itu, niscaya, nah, bersekutu di dalam dosanya itu. Nah, sama-sama berdosa walaupun tahu seorang. Nah, jadi kita nang beisi ilmu nih lah, nang ini kan beisi ilmu sudah nih lah. Lalu ada kakawanan misalnya urang nang kada tahu, maka kita jadi harus malajari urang nang kada tahu tadi. Minimal amun kita kada wani malajari, bawai pengajian saja. Bawai pengajian ya lah. Itu belajaran urang di masjid tuh nah. Malam anu belajaran, malam Sabtu ada, malam anu ada belajaran. Ini makanan nah, tahu lah itu. Nah, itu menambahi gairah supaya nang rajin ya lah. Nah, jadi kadang-kadang kita ini kan kada purunan tuh nah, kada wani ya lah membawai urang tadi tuh. Ya, karena kita merasa urang awam, merasa kita kada bisa jua. Eh, sakalinya kita nang kada biasa, nang kada bisa banar nih lah, tapi kita bisa pada inya. Disuruh jua babacaan tuh, bukan babacaan pang, disuruh mambawai paling kada. Disuruh, kalau di sini bukan mambawai, mangajar, disuruh malajari inya. Ya, derajat nang paling kada napa ya, mambawai barang. Bawai ke masigit, bawai belajaran. Nah, jadi aku kan belajar jua, aku supan ya. Iyo, aku kan kada bisa jua itu. Nah, jadi kenapa ya? Karena kita kada kawa, asa kada sanggup lagi malajari. Bawai inya belelajaran. Sama-sama aku kan kada bisa jua. Bila kada kaya itu jar sidin, pas inya jahil beumuran nih lah. Kita tahu, kita kawa padahal nih lah. Bersekutu ia di dalam dosa. Artinya sama berdosa jua. Inya berdosa, kita berdosa jua. Padahal kita beisi ilmu tuh kan. Jadi berat jua, makanya ulun bisa beilmu, beisi ilmu nih berat kalau kita menanggung surangan. Tapi kalau kita tanggung sama-sama, ya kan, jadi kada berat, kada berat lagi sudah, kada berdosa lagi sudah. Dan lagi tiap-tiap orang yang mengetahui akan satu masalah, tiap-tiap orang yang mengetahui akan satu masalah itu, maka yaitu dinamakan akan dia alim pada masalah itu. Artinya kita misalnya tahu di rukun sembahyang aja, nang pembatalnya kada tahu inya kalau. Nah, kita disambat berarti kita tahu banar bab itu tadi tuh. Bila kita beisi ada kelebihan lebih pada orang sedikit ja masalah ilmu nih lah, maka wajib ia mengajarkan orang yang jahil akan masalah itu. Belajar baudu lawan si anu tuh, inya tahu pada aku ento. Anak sambayang di mana belajar? Nah, mun sambayang aku nyan baudu aja malajari ikam lah ja. Mun sambayang no tapi bisa jua datang anu pulang. Nah, jadi kita nang tahu masalah satu aja itu sudah dianggap alim sudah. Dianggap alim bab itu tuh nah. Nah, jadi ada orang tuh lah mutafannin ngarannya, mutafannin fil ulum, menguasai berbagai ilmu. Jadi segala-galanya bisa ada nang kaya itu. Tapi ada jua orang alim nih, inya tahunya masalah nang artinya fikih aja misalnya. Bab tasawufnya kada bisa. Fikih pulang kada barataan jua. Masalah warisan-warisan kada paham jua aku jar. Nah, kena ada nang ahli paham gitu, nang memang inya maajarakan bab faraid, bab waris mawaris, lariakan ke sana. Nah, itu ngarannya kita alim, ngarannya walaupun satu masalah. Jadi ilmu tuh larang harganya tuh. Jadi kalau kita bisa, berarti orang tuh alim tuh sudah. Walaupun inya bab nang lain kada bisa lagi. Ada kewajiban inya nang alim masalah itu malajarakan lawan orang nang belum paham, belum tahu bab nang inya tahu tadi itu. Kemudian, jadi artinya kita tuh batutulungan gitu ya kalo. Mun nang alim, kada kawa surangan manyunyurangan, mesti harus maajar. Ada nang bisa mengaji, nang tahu bagus suara misalnya, ya lah, jaka ada tuh misalnya nang hurufnya pas. Nah, ada mendengar kekawanan nang kada tapi pas huruf, gawe lah. Kita aku menjagakan dengan mengaji nah enta. Nah, latihan, latihan. Ada nang bagus azan misalnya, mendengar ada orang kada bagus, lajari, ditransfer ilmunya tuh ya Allah. Nah, semuanya ai. Karena kita mengetahui bab-bab nang kada banyak jua kita tahunya. Cuma kita dalam bab ini aku ahlinya. Bab ini si anu ahlinya, bab si anu ahlinya itu. Orang nang kada tahu babnya tadi. Sangat durhaka. Nah, jadi Imam Ghazali, urang nang fakih, urang nang tatahu nih lah bab masalah fikih terutama dahulu, tapi kada hakun maajar, itu jar sidin durhaka banar, dosanya ganal banar itu maksudnya. Durhaka itu artinya sangat durhaka, ya, kada bagus gitu nah. Karena bab fikih ini anu pang ibadah, ya lah, bab ibadah nih gitu. Bila inya kada bisa baudu, otomatis sembahyangnya kada bisa jua, kada sah jua. Nah, jadi bab-bab nang terutama ibadah tadi, bab fikih tadi. Seperti kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wala amri al-ismu alal fuqaha'i asyaddu, lianna qadrahum fihi azharu. Wa huwa bisina'atihim alyaqu, liannal muhtarifina law taraku hirfatahum batalatil ma'isyu." Fahum qad taqalladu amran la budda minhu fi salahil khalqi. Wa sya'nul faqihi wa hirfatuhu tablighu ma balaghahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa innal ulama'a hum warasatul anbiya. Artinya, ujar Imam Ghazali, demi umurku, basumpah sidin, demi umurku, demi usiaku, durhaka atas fuqaha itu terlebih sangat daripada orang yang lain. Durhaka tu dosa. Dosanya orang nang fakih, nang mangarti bab ibadah nih. Itu terlebih sangat, jar sidin, lebih berbahaya bahasa kitanya, lebih berat daripada orang yang lain nang kada fakih. Karena kuasa mereka itu mengajar, di dalam mengajar orang yang jahil terlebih nyata daripada lainnya. Jadi maksudnya karena orang nang beisi ilmu ini inya kawa maajar. Inya memang paham, mengerti. Lalu inya kada hakun maajar, jar sidin. Pas urang bungul sakampungan. Kada tahu, khutbahnya salah, imamnya salah misalnya, azannya salah. Jadi jar nang urang kampung, sidin tu pang paling alim sini sudah, kadada lagi. Han, salah sidin tu misalnya. Kaya apa nang kami, kami nang kada deh, cuma sidin kada hakun maajar ya, nah, bedosa. Sian banar ya kalo. Bab-bab nang kaya itu tuh. Nah, kadang-kadang kita ada di kampung-kampung tuh lah, nang dianggap urang sidin tuh paalimnya sudah. Padahal tuh pambungulnya masih. Dibanding lawan urang nang alim tuh lah. Wah, bagamis, banu jua. Padahal itu jauh banar. Kita kan bisa kada mandangar urang di daerah urang tuh. Jadi jar urang ja, sidin tuh mamimpin tahlil wadah kami. Sidin tuh pang sudah mamimpin. Jadi jar nang alim-alim, bapala banar sidin nya. Mun wadah kami tapakai ngintu jar. Nah, mudahnya tuh artinya kealiman inya tuh itu jahil masih. Jahil masih inya tuh kada, artinya inya tuh perlu belajar. Nah, kaya jar hari itu lah di daerah nang Kaltim di ujung-ujung tuh. Nah, ketua MUI kada tahu di anu, kada tahu di hukum-hukum nang sembahyang, kada tahu ketua MUI itu. Kaya apa nang anunya di bawahnya lagi, anak buahnya itu paling alim sudah. Paling alim sudah di sini jar. Paling alim di situ lah sidin tuh sudah. Bebacaan jua sidin, ya walaupun nang Arab-Arab nang biasa aja, cuma ya sidin aku paling pintar sini sudah. Kadada lagi. Nah, sidin tuh kan banyak salah jua misalnya. Nah, jadi itu bahayanya tuh bila urang alim nih badiam, berat am, sekampungan kada pintar berataan bab ibadah kaya itu nah. Dan yaitu terlebih patut dengan pekerjaan mereka itu. Mana tadi? Dan yaitu terlebih patut dengan pekerjaan mereka itu, karena orang yang mempunyai usaha, jika meninggalkan mereka itu akan usaha mereka itu, niscaya batal kehidupan manusia. Jadi jaka istilah urang begawi itulah, amun nang bubuhan pasar nih, libur inya, demonstrasi kada bejualan lagi, berat am urang kampung alih. Baras kadada yang bajual, iwak karing kadada yang bajual, hayam kada, tutup pasar samingguan. Banjarbaru nih jar, ujar nang bubuhan pedagang misalnya demonstrasi gara-gara napa kah. Kita berataan semingguan kada memasar dahulu. Marahnya kada baduit. Nah, bingung tuh kita handak baacaraan kaya apa, pangantin. Jadi negara seminggu urang alim tuh jar sidin. Bila urang alim nih kada dah. Artinya kita nih roh bajalan wara. Kadada isinya, rohnya nih kadada isinya. Nah, mayat hidup ngarannya. Babungul berataannya lah. Gara-gara nang beilmu bediaman. Nah, itu jadi itu pang urang beilmu ini berat banar. Kada menyampaiakan berdosa, menyampaiakan dicilingi urang. Dicilingi urang kada apa-apa. Lebih pada mancilingnya lah. Maka harus disampaikan itu. Nah. Maka fuqaha itu, jar sidin, telah menyandang satu pekerjaan yang tak dapat tiada daripada mengajarkan akan dia pada membaikkan agama makhluk. Nah, urang nang badagang, urang nang baisi profesi, inya meninggalkan profesinya, batal kehidupan manusia ini, kacau. Ya kalo, apalagi jar sidin fuqaha. Fuqaha itu telah menyandang satu pekerjaan, mau kada mau inya harus maajar. Kenapa? Membaikkan agama makhluk. Nah, jadi dengan sebab Habib pengajian, guru si anu pengajian, ustaz si anu pengajian, agama jalan. Coba kada ada yang menyampaikan nang kaya itu tuh. Udah jadi sarang burung ini masjid nih sudah. Kada ada yang, kenapa ya? Kada ada yang tahunya di agama. Nah, berkah ada urang nang menyampaikan ini wajib, ini wajib, ini sunat, ini kada boleh. Akhirnya kita barim-rim hidup ini. Nang digawi, nang kada patut, jangan. Nah, itu artinya napa ya? Sandangan daripada orang-orang alim tadi itu. Dan kalakuan faqih dan pekerjaannya itu menyampaikan barang yang disuruh menyampaikan akan dia kepada makhluk daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pekerjaan faqih, pekerjaan ulama, pekerjaan guru itu napa? Kalau urang nang bubuhan profesi badagangnya badagang, nang bajual minyak goreng, minyak goreng, nang bajual bensin, bensin. Guru pang napa? Dia pekerjaannya adalah menyampaikan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu gawiannya sudah. Napa jar guru tu jar kada begawi jar. Bedagang jar. Nya napa? Menyampaikan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Kenapa? Karena ulama itu yaitu mempusakai akan anbiya di dalam ilmu yang disuruh menyampaikan kepada makhluk. Karena ulama itu mempusakai atau mempusakai kita waris, pewaris nabi-nabi di dalam ilmu. Maginnya Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi siapa lagi? Nang ulul azmi tuh. Nih, itu nang Nabi Musa dikapung Firaun sampai kada mayu tanah, Nabi Musa nih bukah ke laut. Kaya apa lagi nih? Kaya apa handak bukah lagi? Urang lengkap senjata kerajaan nih, sakerajaanan, saistanaan mengapung Nabi Musa tuh. Lawan raja-rajanya, semuanya senjata dikaluarakan. Habis tanah sampai taka Laut Merah. Kaya apa lagi nih ya Allah nih? Pukul jar Tuhan laut. Dak pukul. Nah, artinya berat. Musuhnya siapa yo? Firaun. Bunuh orang. Nabi Ibrahim pang, Raja Namrud. Mana Raja Namrud? Kenapa? Dibakar oleh Raja Namrud. Berapa berbulan-bulan menyalai apinya nih. Kadanya api kawah biasa, Nabi nang dibakar. Itu apa ngarannya, membakar Nabi Ibrahim ini kada kawa mulai parak sebab apinya ganal banar. Mulai jauh kaya sumpitan tuh nah. Dah gugur. Nah, jadi lalu Tuhan menyampaikan lawan malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, sampaikan lawan Nabi Ibrahim, inya handak napa? Inya handak napa?" Nang rahat nang tabuat di dalam nang kursinya nang api tadi tuh. Jadi lalu Nabi, mbah melihat Nabi Ibrahim ke atas, malaikat Jibril ada. "Aku datang daripada Allah Ta'ala." Ujar Tuhan, "Ikam handak napa?" Jadi ujar Nabi Ibrahim, "Amun lawan ikam aku kadada urusan. Aku kada perlu lawan ikam. Amun lawan Allah Ta'ala, Tuhan tahu ai kahandakku sudah. Mun lawan ikam aku, wahai malaikat Jibril, aku kada perlu. Mun lawan Tuhan, Tuhan tahu ai." Nah, lalu jar Tuhan, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah kamu dingin, selamatkan Nabi Ibrahim. Tetap apinya menyala, Sampai habis, dikira mati orangnya. Sakalinya orangnya kedinginan, nah, beselimut. Bah, jar Raja Namrud, dah kawa diandak di sini lagi. Usir sudah. Alhamdulillah, jar Nabi Ibrahim selamat sidin. Nabi Musa, Nabi Nuh, berataan. Nah, itulah nabi-nabi. Jadi mun ada orang tu lah mewarisi nabi nang nyamannya wara, belum lengkap lagi itu. Kecuali inya tarasai napa-napa nang dirasai oleh nabi-nabi bahari tadi itu. Kemudian, maka rumah bagi seorang yang kuasa menyuruh dengan berbuat kebajikan. Jadi bahasanya kada boleh tuan guru tu duduk-duduk wara di rumah. Amun inya kawa maajar gitu nah. Dan kuasa menegahkan daripada kejahatan, padahal ada di dalam masjid itu orang yang tiada baik mengerjakan sembahyang. Padahal ada orang jamaah nang masih sembahyang kada beres, tapi kada hakun bebacaan inya. Atau di dalam pekan, pasar, pekan tu pasar, lain pakan ternak, tu parel, apa ngarannya, pupuk, ya Allah, ini pekan nih bahasa Malaysianya pasar. Atau orang nang di pasar banyak lagi nang tasalah-salah berjualan. Orang yang mengerjakan perbuatan yang haram, sama ada pekerjaan jual atau beli atau lainnya. Nang berjual bisa tersalah, nang membeli bisa salah. Jadi mun masih ham ja sidin banyak tasalah-salah lagi gawian di masjid, di pasar, di warung-warung, mun masih haja misalnya muli urang, ya Allah, misalnya tu lah nang bepadah barangnya kada asli, bepadah asli macam-macam, itu kada kawa kita kada bebacaan. Kada kawa kita bediam guru-guruan. Kenapa ya? Karena bila inya bediam, badosa. Mau kada mau bersuara. Jangan lagi bacaan. Nah, guru mau ditangati, kada kawa dibatasi itu kada kawa. Pian jangan lagi kisah nang bejujualan, kisah haram-haram nang dosa lagi kan, banyak aja bab sembahyang kah, bab napakah disampaiakan. Tu gawianku tahulah. Nah, misalnya ini kada kawa dianu, kada kawa dirim-rim. Memang itu harus disampaikan. Asam janar ai siapa marasa, marasa ai. Baik-baik ai ya Allah, ampih gawian nang kaya itu. Tapi amun guru disuruh bab ibadah aja, nah, sebab kitab nang itu pian pasti ada. Nah, jadi bila urang beubah, alhamdulillah, wah ini guru si anu ampih, ada lagi nang kaya bahari, alhamdulillah. Nah, itu aja sudah. Kada kawa jua memaksakan urang, sarah urang ai. Bila hidayahnya sampai, ampihnya. Bilanya kada sampai-sampai, sampai ke nerakanya. Kada ampih, kada beubah, kada tahu lagi sudah. Nah, itu maksudnya tuh. Jadi ujar Nabi, ujar Tuhan apa? Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi may yasha. Ikam ya Muhammad kada kawa memberikan petunjuk lawan engkau, lawan urang nang engkau sukai, tapi Allah nang memberi petunjuk lawan urang nang dikahandakinya. Kada kawa Nabi membawai Abu siapa? Membawai Abu Lahab. Tuh siapa? Abu Jahal tuh tetangga, tetangga bujur. Kada kawa, kan kada kawa ya lah. Napa lagi paman sidin, beberapa banyak bubuhan orang-orang Makkah. Jadi menangis Nabi kita ini berdoa supaya keluarga ini barataan masuk Islam. Kada kawa jar Tuhan, innaka la tahdi man ahbabta. Ikam kada kawa memberikan petunjuk lawan urang nang engkau sayangi, tapi Allah memberikan petunjuk lawan urang nang dikehendaki oleh Allah. Kan kita nih jauhnya ya kalo, betamu Nabi kada suah, lawan wali songo kada suah, alhamdulillah itu aja sudah. Kemudian berkata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala pada menyatakan hasil yang tersebut dahulu itu dengan katanya. Kesimpulannya nih jar Imam Ghazali nih tentang amar ma'ruf nahi munkar semalam tu lah. Fahaqqun ala kulli muslimin ayyabda'a bi nafsihi wa yuslihuha bil muwazabati alal faraidi wa tarkil muharramat. Summa yu'allimu zalika ahla baitihi wa aqaribahu, summa yata'adda ba'dal faraghi minhum ila jiranihi, summa ila ahli mahallatihi, summa ila ahli baladihi, summa ila ahli sawad al-muqtanifi bi baladihi ila ahlil bawadi minal akradi wal a'rabi wa ghairihim. وهكذا إلى أقصى العالم، فإن قام به الأدنى وسقط عن الأبعد، وإلا خرج به على كل قادر عليه، قريبا كان أو بعيدا، ولا يسقط الحرج ما دام يبقى على وجه الأرض جاهل بفرض من فروض دينه، وهو قادر على أن يسعى إليه بنفسه أو بغيره فيعلمه فرضه. هذا شغل شاغل لمن يهمه أمر دينه، يشغله عن تجزئات الأوقات من التفريعات النادرة والتعمق في دقائق العلوم التي هي من فروض الكفاية، ولا يتقدم على هذا إلا فرض عين وهو أهم منه. Ini kesimpulannya jar Imam Ghazali ini. Maka sebenarnya hak atas tiap-tiap orang yang muslim itu, kewajiban hak kita nih. Napa? Bahwa memulai ia dengan kewajiban dirinya dulu. Kita dulu baik-baik, kita sembahyang bujur-bujur dulu. Imbah sudah kita kewajiban kita jalanakan bujur-bujur, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh digawi, segala-galanya nang kada bagus jangan digawi, maka sayogianya ia membaikkan dirinya itu dengan mengakali atas berbuat segala fardu. Jadi, baiki diri saurang dulu jar Imam Ghazali. Kaya itu cara berdakwahnya nih. Diri saurang dahulu, gawi nang wajib-wajibnya. Dan menjauhi akan segala yang diharamkan. Imbah sudah kita alhamdulillah, kewajiban tagawi, nang haram-haram tu alhamdulillah sudah kada lagi. Kemudian, maka mengajar ia akan yang demikian itu akan ahlinya. Bini pulang bawai, anak, ya kah, dangsanak pulang. Nah, keluarga dulu dibawai. Ya minimal nang di rumah kita dahulu. Dan segala kerabatnya. Nah, keluarga nang parak lawan kita. Ya, ini barang ai disindir-sindir nang napakah video nang YouTube kah dikirimi, napakah kada, ya kalau kada wani bebacaan kita, videonya barang kirimi. Jadi mun supaya marasa, nah, napa nih ngirimi video nih, maksudnya napa nih? Maksudnya tu pang dangarakan sidin bebacaan ini. Tahu ai aku nya nyindir lo aja. Alhamdulillah ngarannya marasa. Nah, kaya itu. Jadi mun wani mamadahi, padahi. Jadi kita dulu itu nah. Imbah sudah keluarganya, anak bininya beres sudah. Dan kemudian daripada selesai yang demikian itu, maka meneruskan kepada mengajar akan orang yang di kampungnya itu. Hanyar turun ke kampung. Dan kemudian maka lalu kepada mengajar akan orang yang dekat tempat kampungnya itu. Jangan mi ka Taman Raya nih lah, sudah beres ini sudah. Mi ka Tani pulang. Mi ka Tani sampai Guntung Manggis. Nah, jadi sudah baik, sudah Guntung Manggis sakelurahan sudah beres, bagus ibadahnya, binian lakiannya sudah menjalankan amalan agama, kemudian maka meneruskan ia kepada mengajar akan orang yang di dalam negerinya. Nah, beluas pulang wilayah. Jaka istilah kita tu kabupaten pulang. Kemudian maka meneruskan ia kepada mengajar orang yang di dalam kampung yang di luar, yang mengelilingi negerinya. Jaka Banjarbaru ni wilayah anu masuk ka Aluh-Aluh. Anu meluas wilayah keluar daripada negerinya, tapi sekitar-kitarnya masih sama, daripada orang Kurdi, daripada orang Arab, dan lain daripada mereka, siapapun di tetangga-tetangga kabupaten saurang. Dan demikianlah hingga meneruskan ia kepada orang yang jauh-jauh. Nah, itu kan bubuhan orang wali-wali itu kaya itu. Ya, nah, menyebar, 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 bejauh. Jadi makanya sahabat-sahabat tuh jar, berapa? 10.000 aja nang bekubur di Baqi itu. 10.000 aja, nang lain di Mesir, di Yaman, di mana-mana. Tahamburan sahabat nih. Padahal lahir di Madinah, padahal lahir di Makkah. Kenapa yo? Karena mereka berdakwah tadi tuh nah. Imbah sudah beres ini pindah, imbah sini pindah, pindah pulang kaya itu Allah. Ada kita pindah hanyar, pindah nang sedikit sudah, ke mana aja. Jangan jauh-jauh. Ya, kada kawa ai mun urang dahulu tu urang sepakat sudah, sepakat sudah lawan bini kaitu, pokoknya aku lillahi ta'ala nah. Ni lah lihati urang sana manyembah patung masih nah. Tu lihati urang belum beribadah lagi. Eh, jangan sana. Bisa kada bulik lagi laki ni, bisa mati di situ, bisa di mana-mana kaitu, kanapa ya? Itu pang sudah urang lillahi ta'ala, artinya handak dasar bujur membangun umat ni nah supaya Islam ni meluas. Jakanya kada kaya itu, kita ni bisa menyembah nang patung, menyembah pohon bahari ya Allah. Jakanya kada mereka-mereka nang bakorban tadi tu nah. Kemudian, maka jika ada seorang yang hampir kepadanya yang berdiri mengajar akan yang demikian itu, maka gugur daripada orang yang jauh daripadanya itu. Artinya, amun ada seikung nang mau berdakwah, tuan guru, tuan guru nang lain tu kada lagi berdosa sudah. Yang penting ada nang keluar. Nah, kalau kita sini misalnya, kalau ini memang hukumnya wajib, ya, nang keluar kita serahkan lawan Ustaz Iskandar. Ustaz Iskandar sih ada banyak tanggungan, bini kada baanak, nah dah, ayo ja pian wakil. Jadi kita berterima kasih lawan urang nang, sebab di sini jasin beres saja sudah. Apa berdakwah di sini, sini orangnya rajin aja sembahyang sudah. Itu nang di anu-anu, nah, banyak kada sembahyang di Kotabaru, di anu-anu di sini. Nah, memang dasar bujur nang kaya itu, anu, seharusnya tuh memang kaya itu. Udah beres, pindah pulang ke lain, bah, pindah pulang. Kita, ya tadi, 2 hari telepon urang sudah, boleh ya. Nah. Nah, pindah baistilah ya Allah. Takutan, nah, sahnya aja aja. Nah, bini wara aja kan. Belum lagi berdakwah sudah, suuzan sudah. Misalnya tuh ya kan, jadi keserahkan. Tapi kita tetap mengakui kita nih kada kawa apa-apa lagi tuh nah. Memang kaya itu. Kita ini menasihati urang baik, kaya buhan pian, pian nih. Pian sudah baik dahulu sudah. Makanya ya tadi sarah ai handak mendengarakan mana kada, kada, aku tahu jua aja pian sudah. Malam semalam dipadahi guru jua sudah. Malam Sabtu udah jua sudah aja. Napanya lagi nang dipadahi lagi. Nah, jadi mempertahankan aja lagi. Jakanya kawa tuh kita berdakwah kita ke ujung-ujung mana kah. Sabulan sekali tulak jua. Buat duit banyak-banyak itu nah. Nah, berdakwah ya lo latihan kaya apa rasanya nang menyampaikan agama nih. Nah, itu padahal nah jadi kita merasa, tapi bila sudah ada nang kaya itu udah gugur dosanya daripada nang lainnya. Dan jika tiada seorang yang berdiri seperti yang demikian itu, mun kadada nang kaya itu gawian lah, niscaya dapat dosa sekalian. Orang yang kuasa atas yang demikian itu, sama ada ia hampir kepadanya atau jauh daripadanya. Maksudnya, urang jauh kah, urang parak kah, tetap bila inya kadada yang babacaannya, kadada yang keluarnya, berdosa barataan. Nah, itu jadi menggugurkan kewajiban tuh. Dan tiada gugur dosa itu selama ada di atas muka bumi ini orang yang jahil, masya Allah. Kada bakal nang hilang dosanya selama ada di muka bumi ini orang jahil yang tiada mengetahui satu fardu daripada fardu yang diwajibkan atasnya di dalam agamanya. Jadi banyak berdosa kita ini sudah. Terutama nang tahu istighfar banyak-banyak lagi lah. Kenapa ya? Karena ujar sini, kalau pendapat sini di sini, selama ada orang bungul dalam bab agama, ada nang kada sembahyang, napa ikam kada sembahyang? Dia tahu aku udah bisa aja. Selama itu berdosa kita. Nah, berdosa itu leh. Nah, mendengar nang kaya ini nih misalnya, nah, nang babacaan, makanya tadi kita mengurangi dosa tadi itu, bacakan, dawai orang sarikan kah kada kah, menerima kah, turunan kah kada kah, mendengarakan kah kada kah, yang penting sampaiakan dahulu. Ya, bahari itu lah awal-awal kita di sini tuh. Berdua, bertiga, yang penting julun mic-nya di luar. Jadi nang dimamai ini lain buhan pian, nang berdua nih kada, kita mamamai nang di luar. Ya, jadi nah akhirnya alhamdulillah buka jendela tuh nah, dengarakan tuh nah orang baca di masjid tuh nah aja. Dengarakan subuh ya Allah, dengarakan malam Ahad. Dulu surangan aja kita. Alhamdulillah mulai lalu-lalu di higa masjid. Mulai umpat nah alhamdulillah. Tabuka aja akhirnya hidayahnya tuh. Asal hakun aja berusaha tuh mendengarkan gurunya pulang kada parajuan. Amun gurunya parajuan, ampihan am sudah. Nah, apa aja pina turunan aja. Kada menghargai aja. Libur sidin. Nah, itu kada ya, kada ya tadi. Mun guru nilai parajuan misalnya, parai kada kawa menyampaikan agama sudah. Nah, jadi dah ai, sabar ai. Nah, ada aja kena sampai waktunya kena. Nah, anggaplah kita melajari nang hakun aja, nang kada hakun kada usah ai. Nah, jadi napa yang ngarannya ya tadi? Mun kita hakun aja menyampaiakan, ada aja tuh nang mandangarakan. Karena berdosa bila kada menyampaiakan tadi. Kemudian, padahal kuasa ia atas bahwa pergi kepada mengajar akan dia dengan sendirinya atau dengan menyuruh orang yang lain daripadanya supaya mengajar ia akan segala yang difardukan akan dia itu. Jadi mun kita kada kawa, suruh murid mengajar. Mun kita ni kada sanggup, suruh. Nah, itu. Jadi supaya jalan terus agama tuh, itu maksudnya tuh. Dan pekerjaan ini membimbangkan ia bagi seseorang yang mementingkan akan pekerjaan agamanya, yang membimbangkan akan dia daripada mengisi segala waktu di dalam membaikkan furu'ul ilmi atau furu' ilmu fikih yang nadir, yang jarang, dan mendalami ilmu fikih yang halus, yaitu daripada ilmu fardu kifayah. Jadi ujar Imam Ghazali, gawian-gawian nang kaini jar sidin, itu kita, bahasa kita membimbangkan itu harus didalami bujur-bujur. Pekerjaan agama nih kada kawa kita nang seadanya-seadanya aja tuh. Nah, ilmu fikihnya belajar, dilajarakan jua. Ilmu nang halus-halus, fardu kifayah dilajarakan jua. Nah, ya, makanya kita kadang alhamdulillah ada Guru Yunus tuh fikih, sidin ya Allah fikih fadilat ini macam mayakan. Nah, kita kurang ahli, sidin ahlinya. Tasawuf guru si Baram Jamil, ya Allah ada. Ada kita ini mengisahakan aja, mengisahakan kisah-kisah tatambahannya aja. Nah, iyanya Habib masalah wirid-wiridan, gawian saban hari. Namun kita kaji aja itu manfaat aja barataan. Dan jangan mendahulukan atas pekerjaan ini melainkan akan fardu ain atau fardu kifayah. Padahal ia yang terlebih penting daripadanya, yakni bahwa masyghul, masyghul itu sibuk seseorang akan mengajar agama manusia yang fardu ain itu terdahulu daripada masyghul dengan membanyakkan menuntut ilmu yang fardu kifayah yang sedikit masalahnya digunakan oleh manusia pada jalan akhirat. Jadi jar sidin jangan mendahulukan nang lain dulu, fardu ain dulu, batu fardu kifayah, nang mana-mana keperluan manusia. Nah, nang wajib-wajibnya lah, imbah itu hanya nang tambahan-tambahannya jar sidin. Wallahu a'lam. Kemudian al-faslur rabi fi amril umara'i wassalatin bil ma'ruf wa nahyihim anil munkar. Kaina insyaallah pasal yang keempat pada menyatakan menyuruh akan segala raja dan sultan, bubuhan raja-raja nih, itu dinasihati jua kaya apa kena itu insyaallah di minggu akan datang. Jadi artinya ini pelajaran-pelajaran ini aja kita artinya napa ya, ya paling kada kita mun kita nang mendangar nang riwayat-riwayat nang kaya ini tahu hukumnya sudah. Ya kan, pada berat maajar tuh berat. Nah, jadi dan harus ada nang maajar, harus ada nang pengajian tuh memang harus ada kaya itu nah, supaya kita tuh agama jalan barataan. Wallahu a'lam bissawab. Itu aja mungkin yang kita sampaikan. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, selamat barataan dunia wal akhirah, umur kita dipanjangkan Allah, sehat walafiat. Mudah-mudahan husnul khatimah barataan. Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadika shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum na wa min